Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau. Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak nyukung pengawa ngaga projek hidroelektrik Mentarang Indo MIHEP ti disaup Sarawak Energy enggau PT Kayan Hydropower Nusantara, PTKHN. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, pengawa Sarawak bela ngaduka pemansang kuasa hidro di Kalimantan Utara udah digaga ari saup Sarawak Kalimantan Barat kenyau ari taun 2016. Ku iya, peneleba Sarawak Energy ngaduka kuasa hidroelektrik enggau ribit ba koridor kuasa tau dikena baru Sarawak, SCORE, nyadika pengelebih ngagai Sarawak ngaga Taman Kuasa Gadung Tanah Kuning ti ngenegapka pemansang kuasa ba palan industri nya. Iya bejaku munyi nya nengah penerang media udah ke betemu sereta baum enggau Menteri Koordinator Maritim enggau Pekara Pemeranak Puku Indonesia, Bapak Luhut Binsar Panjaitan di Jakarta, Indonesia kemari. Nangkanka nya Datuk Amar Wan Tengah nguluka Delegit Sarawak ngemataka pengawa sepekat tuai HOA entara Sarawak Energy enggau PT Kayan Patria Pratama enggau PT Adaro. Semekat nya mandangka Sarawak Energy enggau PTKPP nyadi pemegai pemeranak puku PTKHN ti deka ngatur pengawa besaup enggau PT Adaro ba program pemansang MIHEP. Ari pengawa tu, pemansang MIHEP deka digaga ke nyadi pemansut kuasa ke ulih dikena baru ngagai KIPI Tanah Kuning dikena nyukung program pemansang industri bepelasarka kuasa ulih dikena baru, Rebate, Perintah Indonesia. Datuk Amar Awang Tengah mega ngarika Perintah Sarawak meri jaku terima kasih ngagai Perintah Indonesia ketegal sukung enggau bantu diberi ngagai Sarawak Energy enggau PTKHN ke nyau beberapa taun tu dikena ngaduka MIHEP. Berita nangkan ke tu, chara lama ngereja pengawa betanam betupi patut diubah ngena chara moden dikena nyungkakka tikas pengelikun barang pemakai di Sarawak. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, sida ke betanam betupi nyengkaum orang bumai patut ngena chara baru nya kelimpah tau bendar nambahka penyampau penatai sida. Ku iya, ba asil padi di Sarawak, orang bumai ditu semina ulih meri 38% ari penyampau beras ba negeri tu. Saya mempunyai harapan yang besar dan saya suka melihat keadaan yang sebegini mengubah daripada lalang kepada padi, daripada kepada nanas, kepada apa-apa sekalipun yang kita dapat memberi pulangan yang lebih lumayan kepada orang-orang yang tinggal di luar bandar. Iya bejaku munyi nya maya ngulu pengawa ngetau padi di Skim DID Tanjung Purun di Kampung Setunggang Melayu, Lundu kena Hari Satu. Kelimpah ari nya, iya mega madah ari 140 hektar pemesai umai Skim DID Tanjung Purun, 10.72 hektar ditanam enggau padi bansa MR 269. Padi dia ditanam bulan Oktober 2021 suba ke tau diketau dalam kandang 104 hari ngagai 112 hari lalu ngenataika asil 25 metrik tan. Agi nampung isi berita, Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Saga Wee Inn udah nemuai bejalaika pengawa ngagai Centre of Technical Excellence Sarawak, Centexs, Kuching begulai enggau 11 delegate ari opis menteri iya kemari. Tuju penemuai nya deka nemu sereta meda kediri infrastruktur latih ba palan pelajar nya ti diterangka Tuai Pegawai Eksekutif Centexs, Syed Mohamad Hussein Wan Abdul Rahman. Maya aum media, Datuk Roland Sagah madahka iya berasai lantang ati meda ulah besaup Centexs enggau ejensi entarabangsa ke bukai ti ngembuan pengelandik teknologi digital enggau pelajar teknikal. Our Premier is very futuristic and he wants to see that a lot of new discoveries be made. And this, of course, is not limited to just for our own consumption, but also for the global environment. That's why in Centexs here, they are collaborating with foreign or international groups and experts in the field of technology, in the field of technical education. And if you had been with me during the tour just now, You see a lot of things are using digital technology in the sense that we use a lot of computers. This, of course, will also ensure there will be precision in the execution of the work. Berita ari Parlimen, perambu ngaga projek Lebuhraya Trans Borneo LTB enggau renggat kedua projek Jalai Sarawak Sabah SSLR dikemendarka digaga nengah chara prinsip. Menteri Kereja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah pekara tu diputuska ari randau ba aum kabinet kena 4 Mac tu tadi. Tekan keseluruhan projek untuk SSLR dan Trans Borneo ini lebih kurang 10 bilion ringgit. Dan bila saja kita mendapat kelulusan dan dimuktamadkan, maka insya-Allah kita akan dapat memulakan dengan secepat yang mungkin. Iya bejaku munyi nya maya aum Dewan Rakyat kemari. Nerang enggau nyemetak, iya madah perambu ngaga renggat kedua projek SSLR deka mungkur tiga pakej alai pakej satu dipelabaka ngaga jalai 137 kilometer pemanjai, pakej dua 98 kilometer enggau pakej tiga 91 kilometer. Kaban Parlimen Petra Jaya nya mega madah ba projek LTB, projek nya mungkur Seksyen Miri ti ngembuan pemanjai 4.95 kilometer, Seksyen Limbang 57.3 kilometer enggau Seksyen Lawas 34.1 kilometer. Dengan pelaksanaan fasa 2, SSLR fasa 2 dan projek LTB, ianya bukan saja akan menambah baikkan jaringan jalan raya di Sarawak dan melengkapkan jaringan jalan raya ke negeri Sabah dan negara Brunei Darussalam. Bahkan bakal mewujudkan peluang pekerjaan, pemangkin pembangunan sosioekonomi dan menyediakan laluan perjalanan yang lebih pantas, selesa dan selamat bagi penduduk di Sarawak khususnya. Ba perkara bukai, Datuk Seri Fadillah madah ke Opis Menteri Kerja Raya KKR benung ngadu ke pelin pemansang Jalai Alun Pemadu Baru bepun ari pemutus Indonesia deka mindah ke induk menua sida ngagai Nusantara. Siti ari projek ke udah ditentu ke iya nya projek Jalai Besai Trans Borneo, Jalai Kalabakan, Serudung ti mega sebagi ari LTB. Berita diteruska enggau peminta ngagai kompeni korporat enggau gerumpung ukai dikuasa perintah bela besaup beberika bantu ngagai sida ti bepenatai pemisi mit. Kaban Kunsil Negeri Tebedu, Doktor Simon Sinang Bada madah, saup ari sida tau bendar ngelempungka tating penusah ke ditapi ketegal pengelekai COVID-19 kenyau 2 taun ke udah. Bejaku maya pengawa nyuaka pemeri bakul pemakai Pertubuhan Kebajikan Dana Kita Zon Sarawak bahagian Serian 2022 empai lama tu tadi, iya madah pengelekai penyakit nya balat ngenataika penanggul ngagai rayat lebih agi sida ke datai ari ruang bilik B40. Ba Perintah Sarawak ku iya, perintah udah numbuhka mayuh bantu nyengkaum Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS ari 1.0 nyentuk 8.0 ketegal tuju deka nyawa pengelempung tating penusah rayat. Maya pengawa nya, 1,000 iti bakul pemakai udah disuaka ngagai 49 tuai genturung pendiau ti ngarika rayat pegai sida di Sitak Serian. Ngalih ngagai riput ninting hari COVID-19, Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah ke negeri tu kemari ngerikut 956 kes positif baru COVID-19 ke ditemu nyadi ba 32 pelilih menua di Sarawak. Enggau nya, semua penyampau kes positif di Sarawak diatu udah manggai ngagai 279,596 kes. Ari penyampau kes baru nya, 480 kes dipadahka ba kategori klinikal 1, 471 kes kategori klinikal 2, 6 kes kategori klinikal 3, 5 kes kategori klinikal 4 lalu 3 kes ba kategori klinikal 5. Pelilih menua ti ngerekodka kes baru nya baka diayan ke tu. Kelimpah ari nya, penerang media ke sebaka bela madah ke bisi 4 iti kes pemati diripot ke nyadi. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gary Bunau. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.